Tránzitu husu ba motorista mikrolet sira tenke uza farda wainhira halo operasaun tula pasajeiru sira, la'ós hatais arbiru de'it. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa hateten, tempu badak Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, sei bolu patraun mikrolet sira atu marka enkontru ho sira, fó hanoin ba sira, hodi sosa farda ba motorista sira, hodi hatais labele hatais sabraut hodi tula pasajeiru sira. Tanba dala barak, motorista sira iha farda, maibé sira la hatais. Sira tau de'it iha kareta laran, uza fali roupa baibain hodi lori mikrolet, ida-ne'e hatudu katak sira la iha edukasaun. Ida-ne'e mak problema boot ida, ita-nia motorista sira liuliu kapitál Dili ne'e. Kuaze ke fardamentu sira ne'ebé maka uniforme sira ne'ebé maka uza ne'e, ita haree hanesan ema be bandidus, ema kuak ke sorin kuak ke kotuk laran kuak, ida-ne'e maka sai preokupasaun boot ba iha polísia tránzitu, tanba polísia tránzitu loroloron hamriik loron. Tanba ne'e, nafatin, ohin ha'u mós ha'u hetan orientasaun husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, oinsá para atu bele koordena ho parte DNTT, atu bele bolu transporte públiku ne'ebé mak iha kapitál Dili sira-nia na'in, para mai halo enkontru, oinsá para atu bele halo diskusaun ida-ne'e. Tanba iha tempu liubá, motorista sira maka prepara rasik sira-nia be fardamentu ne'e. Tanba fardamentu motorista dala ruma nia uza atu fó tutan ba animál sira seluk, la bele fase ka la kuida, entaun naklees, buat sabraut loos. Entaun ida-ne'e, prevensaun, orientasaun ida-ne'e maka pertinente tebetebes, atu bele, atan ha'u bele halo koordenasaun ho parte DNTT, atu bele bolu urjentemente ba iha ita-nia kareta ne'e na'in. Tanba ita hotu hatene katak iha tempu badak mós, iha tinan ne'e, iha tempu badak mós, dala ruma ita sei adere ba ASEAN. Portantu, ita-nia performansa ne'e importante. Se ita maka hakarak atu adere ba ASEAN, mas ita-nia komportamentu, ita-nia taksista sira-ne'e, motorista sira-ne'e, sira hatais faru ne'ebé maka hanesan ema na'ok-teen, ne'e mós sai imajen ladún di'ak. Tanba ne'e ita ezije hakarak para oinsá husi parte relevantes atu bele tau atensaun ne'e. Sin, ne'e sei iha tempu badak ita sei halo koordenasaun parte DNTT para atu bele bolu kareta nia na'in atu halo enkontru, hodi bele trata asuntu sira-ne'e. Mak ne'e se sira lakohi koopera, mak ne'e sira-nia transporte lalika sirkula. Tanba hakarak ka lakohi Timor-Leste tempu badak tuir informasaun katak ita sei adere ba ASEAN. Agora, ita mós tenke ser hatudu ita-nia performansa liuhosi be atividade negósiu, liuliu transporte públiku ne'e. Ita tenke ser hatudu. Se ita-nia líder másimu iha leten tenta esforsu an para atu lori ita Timor ba ASEAN, mas ita hakarak komporta ita-nia an hanesan ne'e, ladún di'ak. Ida-ne'e maka obrigasaun Polísia Tránzitu atu halo koordenasaun ho parte DNTT atu urjentemente bolu kareta nia na'in halo enkontru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.